Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Дыууӕ хӕларадон бӕстӕйы хсӕн фидардӕр кӕнынц культурон бастдзинӕдтӕ. Президент йӕхимӕ райста Абхазы делегацийы. Хуымгонд ӕрцыд 200 гектарӕй фылдӕр зӕххытӕ. Фермертӕ ӕххӕст кӕнынц уалдзыгон куыстытӕ. Цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Эдессӕ Цхинвалмӕ донуадзӕны, донӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ хаххы аварион фадгуытӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы байгом сты механизаторы курсытӕ. Президент Гаглойты Алан абон йӕ къух бафыста къорд барамындыл. Сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери, ахуырад ӕмӕ зонады министр Джиоты Ариана, арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено. Президент ма йӕ къух ноджыдӕр бафыста цалдӕр барамындыл. Уыдонмӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрӕй нысан ӕрцыд Гуыцмӕзты Алан, арӕзтады министрӕй Эльзарты Константин, финансты министрӕй Цӕрыкъаты Хъазбег ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй та Хуыгаты Ромео. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста абхазаг делегацийы уӕнгтӕ. Уыдон Цхинвалмӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕйы Абхазы культурӕйы бонты фӕлгӕтты. Президент уазджытӕн арфӕ кӕныны рӕстӕджы куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕтӕн ис ӕмхуызон хъысмӕт. Абхазаг ӕмӕ ирон адӕмӕн ис ӕмхуызон хъысмӕт. Мах нӕ дыууӕтӕ дӕр бавзӕрстам бирӕ зындзинӕдтӕ, цалынмӕ паддзахад иуӕгад ӕмӕ хӕдбардзинад нӕ къухты нӕ бафтыд, уӕдмӕ. Ӕмӕ ныр нӕ стратегион партнер Уӕрӕсе алыварсон ӕххуысы фӕрцы мах цӕуӕм размӕ, уыимӕ культурӕйы къабаз дӕр. Банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан, абхазаг уазджытӕн ӕгас нӕм цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕфсымӕрон республикӕйы делегаци абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг райста йӕхимӕ. Вы приехали с такой очень приятной миссией показать культуру братского абхазского народа жителям Республики Южная Осетия. Нашим народам очень многое пришлось пройти вместе, подставляя братское плечо друг другу. В Отечественной войне Абхазии принимало участие очень много представителей астинского народа. Многие из них награждены высокой наградой Героя Абхазии. К большому сожалению, среди них есть такие, которые получили эти награду посмертно. Испытания, которые выпали на нашу долю, мы вместе прошли, вместе добились признания независимости наших республик. И сегодня, благодаря нашему стратегическому партнеру Российской Федерации, мы движемся дальше. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕм ног ӕрбангом сты ӕмӕ сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынц Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци уадзыны зонӕйы, банысан кодта президент. И сегодня нам очередной раз приходится вместе и представители астинского народа, представители абхазского народа вместе с многонациональным российским народом отстаивают всю ту же историю, все те же ценности, которые нам пришлось очень много раз отстаивать. В победе, конечно, из нас никто не сомневается, победа, конечно же, будет за нами. Но очень приятно, что в такой сложный период все-таки мы находим время, находим возможности приезжать друг к другу. И по праздникам, и без праздников мы всегда рады вас видеть на территории Республики Южная Осетия. Абхазы Республикӕйы культурӕйы министр Даур Кове бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы президентӕн ахӕм хъарм химӕрайсы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта ахсджиаг кӕй у нӕ дыууӕ республикӕйы культурӕты министрадты ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Афтӕ ма уый йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у культурӕйы фадыджы дарддӕр дӕр ӕмархайд ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты арӕхдӕр цӕуын. Позвольте мне передать вам и в вашем лице всему братскому народу Южной Осетии слова приветствия от президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания с пожеланием благополучия и процветания. Для нас очень важно то, что сегодня у нас есть возможность благодаря вашей поддержке находиться в братской республике у своих братьев и представить частичку нашей культуры всему народу Южной Осетии. Как вы отметили, сегодня, несмотря на достаточно сложную и непростую ситуацию, которая происходит, вот, мы находим время быть рядом друг с другом и делиться своим теплом. Я еще раз хочу поблагодарить вас за теплый прием, за всю ту организацию, которая сегодня здесь происходит. И мы выражаем надежду на то, что эти дни культуры и те мероприятия, которые у нас пройдут, они привнесут немного, я думаю, даже много позитива в наши братские отношения. Райсом Абхазы президент Аслан Бжания нысан кӕндзӕни райгуырӕн бон. Уый цытӕн йӕ абхазаг коллегӕ раарфӕ кодта Гаглойты Алан. Я бы вас попросил передать самые теплые пожелания Аслану Георгиевичу Бжания, а братскому народу Абхазии еще раз мира, процветания и добра. Даур Кове бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы культурӕйы министрӕн дӕр Абхазаг культурӕйы бонтӕ сорганизаци кӕныны тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхаз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хуссарирыстойнаг сфӕлдыстадон коллективты ӕрцыдмӕ. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, Гусарты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон официалонӕй байгом сты Хуссар Ирыстоны Абхазы культурӕйы бонтӕ. Цытджын мадзал байгом кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый фӕстӕ раныхас кодтой Абхазы культурӕйы министр Даур Кове ӕмӕ нӕ республикӕйы Абхазы минӕвар Елбачиты Алан. Официалон хайы фӕстӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцыд Абхазы паддзахадон фӕсивӕдон театры спектакль. Абхазы культурӕйы бонтӕ байгом кӕныны цытӕн церемони уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры. Абхазы Хуссар Ирыстоны минӕвар Елбачиты Алан ӕгас нӕм цӕут загъта уазджытӕн. Мы много очень говорим о дружбе, о братстве. Корни наших отношений уходят в глубокую древность. Но все эти чувства, эти отношения надо постоянно поддерживать конкретными делами. Думаю, то, что произойдет сегодня здесь, завтра, все эти яркие выступления станут еще одним важным шагом на пути укрепления и развития наших поистине братских отношений. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ уазджытӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты ирд культурон программӕ. Мах уазджытыл не мбӕлӕм, мах ӕмбӕлӕм не фсымӕртыл, уымӕн ӕмӕ мах иу кӕнынц хӕлардзинады тӕгтӕ. Банысан кодта уый ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Абхазы культурӕйы министр Даур Ковейӕн. Мне особенно приятно сегодня в очередной раз приветствовать наших абхазских братьев на благодатной, радушной земле Южной Осетии. Я хочу выразить большую благодарность своему коллеге Дауру Вадимовичу Кове, министру культуры Республики Абхазия, за его инициативу, за его желание, готовность к сотрудничеству в сфере культуры. Вот все его шаги направлены на то, чтобы еще больше сблизить два наших народа. Абхазы культурӕйы министр Даур Кове дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, абон абхазаг сфӕлдыстадон коллективтӕ сӕ культурӕйы иу хай балӕвар кӕндзысты хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн. Очень надеюсь на то, что теплота наших сердец, вот, она обогреет эти 2 дня вас, всех присутствующих. Министр ма бакаст Абхазы президент Аслан Бжанияйы фыстӕг. Уважаемый Алан Эдуардович, сердечно приветствую вас и поздравляю с открытием Дней абхазской культуры в Республике Южная Осетия. Народы Республики Абхазия и Республики Южная Осетия на протяжении сотен веков и по сегодняшний день сохранили свои жизненные уклады, традиции и, самое главное, дружбу между нашими народами, которая была завещана нашими предками. Абхазы культурӕйы бонтӕ байгом сты Паддзахадон фӕсивӕдон театры спектакль Хӕсты ӕртыккаг бонӕй, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд Абхазы адӕмон артисткӕ Софа Агумаайы къухдариуӕгадӕй. Нӕ сценӕмӕкӕсджытӕн хӕсты темӕ хорз зонгӕ у, ӕмӕ та сын абоны спектакль сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, уыцы уӕззау рӕстӕджытӕ гуырдзиаг агрессортӕ куы нӕ ауӕрстой нӕдӕр сылгоймӕгтыл, нӕдӕр ацӕргӕ адӕмыл ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй сывӕллӕттыл дӕр. Хуссар Ирыстоны Абхазы культурӕйы бонтӕ фӕуыдзысты сом бӕрӕгбонон концертӕй. Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хъӕууон хӕдзарады сӕ тӕмӕны сты уалдзыгон хуымгӕнӕн тауыны куыстытӕ. Фермертӕн сӕ быдырон куыстытӕ бакӕнынӕн рахицӕн ӕрцӕуы сӕрмагонд техникӕ. Ныридӕгӕн уыдонӕй бирӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕфсирон культурӕтӕ тауынмӕ. Хорз боныгъӕд зӕхкусджытӕн фадат дӕтты быдырты уалдзыгон куыстытӕм ӕрӕвналынӕн. Январы мӕйӕ фӕстӕмӕ уыдонӕн бантыст 250-ӕй фылдӕр гектары бахуым кӕнын. Ацы хъуыддаджы фермертӕн стыр ӕххуыс кӕны хъӕууон хӕдзарады министрад, ифтонг сӕ кӕны сӕрмагонд техникӕ. Цъинагары бригада дӕр иууылдӕр сты техникадзисты задействованы, уыдон дӕр кусынц. Таугӕ дӕр бирӕ бакодтой уже. Велиты бригада нын кусы, иууылдӕр нын бригадатӕ сты задействованы. Ну, тынг проблема нын у, Арцеумӕ нӕм Громӕй тынг бирӕ обращаться кӕнынц, мӕнӕн уым иу техника дӕр нӕй. Иу Белорусимӕ ничердӕм ӕххӕссы. Залежный быдыртӕ сты, мӕнӕ хъӕуы именно стыр трактор. Мӕн никуыд ӕххӕсса физически. Къӕвдаты фӕстиуӕгӕн мӕр фӕхъӕбӕрдӕр вӕййы ӕмӕ фӕзын вӕййы йӕ хуым кӕнын дӕр. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисы техникӕ сты быдырты, цӕмӕй фермертӕ афоныл ӕрывналой тауынмӕ. Къӕвдатӕ нӕ фидауынц, фӕлӕ мӕнӕ быдырмӕ дӕр кӕсут ӕрмадзӕф у. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, нӕ успевать кӕнынц. Кусӕм иууылдӕр, мӕнӕ херансдӕггӕ Иреды быдыртӕ стӕм. Иры хъӕу кӕй хонынц, уыцы быдыры кусӕм арендӕйы райсом сахатыл велиторгӕ уыдыстӕм, уже уым дӕр кусынц. Цыдӕриддӕр нӕм техникӕ ис, иууылдӕр мӕн кусынц, иууылдӕр задействован сты быдыры куыстыты. Таугӕ мугуты дӕр кӕнынц, уелиты дӕр кӕнынц, мӕ цъиналрагъмӕ урсосан зонӕ. Куыстытӕ афоныл бакӕнынӕн ахъаз кӕны ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ. Ацы аз фермертӕ бахуым кодтой дзӕвгар рӕстӕджы куыст чи нӕ уыд, ахӕм зӕххытӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнкъардӕуы техникӕйы цухдзинад ӕмӕ фермерты бахъӕуы сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Нам руководство пообещало помочь с приобретением новой техники, и в связи с этим уже будет легче и обрабатывать земли, и увеличивать площади посевной. У нас есть корчеватель, который мы приобретали в 2021 году. Его тоже будем задействовать и будем проводить обработку новых земель, расчистку от зарослей. Ӕфсирон культурӕтӕ, куыд зӕгъӕм, хъӕбӕрхор ӕмӕ мӕнӕу фӕразондӕр сты мӕгуырау боныгъӕдтӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фермертӕн сӕ фылдӕр ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой сӕ тауынмӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы фӕуой, уӕд бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн, нӕ горӕтмӕ цы дон цӕуы, уымӕн йӕ дебет. Уыцы хъуыддаг ма фӕахъаз уыдзӕн ӕввахс хъӕуты донӕй хуыздӕр ифтонг кӕнынӕн дӕр. Ног инвестицион программӕйы ахсджиагдӕр ӕмӕ фыццаградон мадзӕлттӕй сӕ иу у Едысӕй Цхинвалмӕ сӕйраг донуадзӕны донӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ аварион фадгуытӕ сцалцӕг кӕнын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн ӕрмӕст Цхинвалы нӕ, фӕлӕ ма йӕм ӕввахс хъӕуты дӕр донӕй хуыздӕр сифтонг кӕнынӕн. Донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районы ӕввахсдӕр хъӕутӕ дӕр, уӕлдайдӕр та Тъбет ӕмӕ Иры хъӕутӕ. Ацы донӕмбырдгӕнӕнтӕй ма ифтонг цӕудзӕн Къостайы хъӕу дӕр. Программӕмӕ хаст ӕрцыди экспертиза. Мӕ мӕнӕ дубовый роща кӕседи. Водозабор урдыги отчасти норма 200 труба. Фидӕммӕ Ошоз проект экспертиза рошачи фидӕммӕ байдавджесталасым. 25 аз якума байдыдтай фӕлӕ постарацакем sem ошоз на документам белунуг меркенем я фидӕммӕ байдавджестит кӕнын. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ ныры рӕстӕджы донӕй ифтонг цӕуынц сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕм дон цӕуы дыууӕ боны иу хатт. Цӕрджытӕ ныр радзырдтой, зӕгъгӕ сӕм доны проблемӕ уыд алы хатт дӕр. Зӕгъӕм, цалдӕр азы размӕ уыдонмӕ дон цыд ӕртӕ боны иу хатт, ӕмӕ-иу уӕд хъуамӕ цалдӕр бонӕн ӕрӕфтауц кодтаиккой дон. Ныр цы фенцондӕр уыдзӕн, ӕмӕ цӕрджытӕ донӕй ифтонг цӕудзысты ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дон нӕм сӕумохмӕ через день. Руде бнишаме qoskенам, тынг дзӕбӕх нӕм сӕвы, Ерен нӕм куыд сӕвы, кӕд офтӕ сӕ осӕрддӕр. Вӕтче тынг довольны, вӕтче тынг довольны стӕм хъӕубӕстӕ. Графикмӕ гӕсгӕ обон ошы обон сӕумохмӕ мох сыхы Сом сӕвджи варта фоллох сыхы, ме уже алчидӕр зоны. Год ӕрдӕгаздӕм у бирӕ хуыздӕр куыд уыди уымӕй афтӕ. Цынар сӕрӕнбонты уыди мӕгуыр донӕй. Уӕлӕ иу километр хастой, афтӕ 2 километр. Стӕй нын цъус сарӕзтой водопровод. Уӕд нӕм ӕртӕ бон иу сахат уыди, 2 сахаты. Ирын нӕм ис через день почти нӕхъӕн ӕви, конечно, адӕм шинкӕнынц хорз удоб. Доны цухдзинадыл ма чи ндавы, ахӕм рагон проблемӕ у, цӕрджытӕ нуазыны донӕй сӕ цӕхӕрадӕттӕ кӕй донхӕр кӕнынц, уый дӕр. Афтӕ гӕнӕн зӕгъӕм, ӕвзарынджын у ӕмӕ ничи контрол кӕны. Мӕ кӕмӕн и гӕнӕнтӕ, уыдон аскъуырын байдайынц сӕ хуымтӕм, мӕ дарддӕр чи уыдонмӕ нал хӕццӕ кӕнын байдайы. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыстытӕ сыххӕст кӕнын бирӕбӕрцӕй бандавдзӕн нуазыны доны цухдзинад аскъуыддзаг кӕныныл. Даже кусриты дӕр ху бӕрзонддӕр бынат у, фӕлӕ куыддӕр йӕ перепадмӕ гӕсгӕ куыддӕр журнчмӕ кусриты дӕр фӕхайджын кӕнджыстӕм ма уӕлӕмӕ сыдӕриддӕр хӕзӕрттӕ исы, уыдон хуыцауы фӕрсы хъумӕ. Донмӕ хауы Цъунардонӕй. Цъунардонмӕ стыр стыр труба у, стыр труба у, 200 труба къомаша насос та под давлением шавджи мӕцлтах кӕнджин уш расчетылысты специально шамай тбе Цъунарномӕ хауш хӕзӕрттӕ чист уыдон дӕр душу. Мӕнӕ раджы ршыдысты Сӕгат Ирыстонӕй Ошыдон хабар фӕдыл. Мӕ иу машидыстӕн фӕндаг федтам, мӕнӕ ирын челтыл шавы линия. Хау мӕн параллельно шавджинис ушыдон дӕр. Мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ районы иннӕ хъӕутӕ дӕр ифтонг ӕрцӕуой нуазыны донӕй, банысан кодта йӕ ныхасы кӕронбӕттӕны районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Чертхъоты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы цӕттӕ кӕндзысты механизатортӕ. Абон ам байгом сты цыбыр рӕстӕгон курсытӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы нӕ фаг кӕнынц ацы профессийы кусджытӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы байгом сты цыбыр рӕстӕгон механизаторты курсытӕ. Ныридӕгӕн ардӕм сӕхи ныффыстой 10 адӕймаджы. Курсанттӕ сӕ ахуырмӕ ӕрывнӕлдтой абон ӕмӕ сын ахӕсдзысты иу мӕй ӕмӕ рдӕг ӕмӕ ахуыр кӕндзысты агрономийы хайады бындурыл. Курсытӕ байгом кӕныны инициативӕ раразмӕ кодта нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад. Сотрудничество. И фактически он рекомендовал абитуриентов на это отделение. Вот сейчас я вас поведу туда, и вы посмотрите. Это взрослые мужчины, работающие, но которые по мере возможности очень аккуратно посещают занятия. И это для нас очень важно. Во-первых, у нас есть отделение. Во-вторых, мы выпустим замечательных представителей агрономии с учетом того, что у нас очень хорошие специалисты. Бирӕпрофилон колледжы директор банысан кодта, ахуырадон уагдоны ӕмӕ профилон ведомствӕты къухдариуӕгады ӕхсӕн ӕмархайды хорздзинӕдтӕ. Я думаю, что и руководителям вот этих профильных ведомств и колледжу нужно очень постараться наладить сотрудничество для, скажем так, взаимовыгоды, чтобы у нас был фронт работы, и чтобы Южная Осетия получала в свои ряды замечательных специалистов, которых мы выпускаем. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ студенттӕн сӕ фылдӕр кӕй сты хъӕууон хӕдзарады министрады дӕлбаруӕвӕг куыстуаты кусджытӕ. Фӕлӕ сын нырма нӕ уыд сӕрмагонд техникӕйыл кусыны бар. Квалификациджын специалисттӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ-иу министрады бахъуыд механизаторты бӕлвырдгӕнӕн кӕмӕ нӕ уыд, ахӕм адӕймӕгты бӕрны техникӕ бакӕнын. К нам часто обращались люди, которые, ну, хотели получить удостоверение, но у них не было никаких подтверждающих документов, чтобы, ну, на право получения. И поэтому вот совместно с колледжем мы организовали эти курсы. Они будут теперь, ну, также нам оказали помощь и Министерство образования, и Министерство экономики. И теперь они будут проходить практически каждые 2 месяца. Стоимость их составляет 5850 рублей. После прохождения обучения они будут обращаться уже в Министерство сельского хозяйства, где будут в последующем получать удостоверение на право управления данной спецтехникой. Ахӕм системӕмӕ гӕсгӕ ма бирӕпрофилон колледжы ахуыр кӕнынц электриктӕ дӕр, фӕлӕ уыдон та фӕхуыр кӕнынц иу аз. Уый фӕстӕ куыд механизатортӕн, афтӕ электриктӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн сӕ профессимӕ гӕсгӕ кусын. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг спортсменкӕтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонды сконды хайад райстой 13-азон кӕуыл цӕуы, уыцы теннисисткӕты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты стъолы теннисӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы тренер Джиоты Мириан. Ерыстӕ уагъд цыдысты дагъыстайнаг горӕт Кизляры. Чемпионаты фыццаг финалы ӕртыккаг бынат бацахста тренер Остъаты Лидияйы хъомылгӕнинаг Къуылыхты Заринӕ. Ерысты дыккаг финалы та фыццаг ссис Майя Касрадзе. Ам дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Тедеты Алина ӕмӕ Хъуылымбегты Виктория. Ерысты уӕлахизмӕ тырнындзинады призӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Майя Къасрадзе ӕмӕ Габуты Илона. Хорз ма архайдтой Цхуырбаты Иринӕ ӕмӕ Лалыты Азӕ, фӕлӕ сын нӕ бантыст призон бынӕттӕм бахауын. Къизляры администрацийы номӕй кады грамотатӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны стъолы теннисы федерациты президенттӕ Джиоты Мириан ӕмӕ Бекъойты Эдвардӕн. Спортсменкӕтӕ бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан, Остъаты Лидия ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.